Tere, mina olen Tuudur ja täna õpetan, kuidas täiesti suvalises kohas metsas saab trenni teha. Vaatame ehkki siit äkki leian midagi. Oi, näe! Siin on meil kohe olemas, oota, ma olen teisele poole. Väike trenni atribuut. Eks see kunagi ammu on see pandud, kui siin saarid trenni tegid. Tega kinni, hüppame see peale, hops, ja teeme õlgadele siis, ja üles tagasi üks. Kaks ja nüüd kõhule ka siit. Ja nüüd liigume väikese sammudega. Ops, kaps, ops ja lõppu välja. No nii, väikese karjutus, aga muidugi näed, leidsime üha asja veel. See on igas metas olemas, kus saab lööga tõmmata. Ma arvan, ma väga palju ei tõmba, et võibolla üks 12 lõuga tõmban. Üks. 12. Olemas! Niimoodi teaks metsas trenni. Eriti kõvadele meestele on muidugi siuke, et samamoodi laseme ennast siia rippu ja nüüd laseme ennast alla. Ja nüüd võtame ühe käe ära. Laseme alla ja võtame ühe käe ära. Ikka rippume edasi. Ja natuke kõrg sügeleb. Kaane taha ja päris kõvad lasevad teise käe. Ja nüüd saame niimoodi.